Spętane kostki o wolności sny. Nad pustą szklanką pytam się, czy me przeznaczenie da poznać mi, jak pragnąłbym żyć. Śpiewanie piosenek prześladowało mnie praktycznie zawsze. Już jako niemowlę ćwiczyłem intensywnie wokal ku przerażeniu rodziców i utrapieniu sąsiadów. Później włączano radio dla zagłuszenia mojego solfeża. Chłonąłem dźwięki jak gąbka, a potem wyśpiewywałem aktualne przeboje Złoty Pierścionek, no i obowiązkowo zestaw pieśni tak zwanych musowych, typu Zbudujemy nowy dom. Na studiach śpiewało się amerykański folk, no i oczywiście jego polską odmianę, czyli piosenki studenckie i turystyczne. Niecały rok po skończeniu studiów ówczesna władza poczęstowała nas stanem wojennym. Moją reakcją był cykl piosenek i krótkich tekstów rymowanych, które później nazwałem wiersze wojenne. W połowie lat 80. ubiegłego wieku wspólnie z 3 kolegami założyliśmy zespół Ognie Świętego Januarego i wystąpiliśmy na festiwalu Shanties w Krakowie. Ku naszemu zaskoczeniu wygraliśmy go w kategorii szanta klasyczna, chyba za przyczyną wykonania Hang the Sail Jolly. Rise away the sail jolly, hold the Harriet jolly, until cries the block jolly, hold up the sail jolly. Rise away the sail jolly, hold the Harriet jolly, until cries the block jolly, hold up the sail jolly. Nie porzucając morza, zaczęliśmy fascynować się muzyką dawnego i współczesnego wschodniego pogranicza Rzeczypospolitej. Tak powstał program Piosenki z Pogranicza, składający się z opracowań i stylizacji piosenek napisanych w różnych językach funkcjonujących na tym terenie. Były w nim także nasze autorskie piosenki. Program rozpoczynało zwykle moje króciutkie Pogranicze. Tam na stepach Ukrainy wieje zimny wiatr, rozgrzebuje stare dzieje dawnych granic świat. Tam historia jak śmierć kosą głowy zlicza. Na kolejnym festiwalu zaśpiewaliśmy obok znanej szanty Whiskey is the Life of Man jej odpowiednik Choryłkę, popularny wśród tak zwanych ludzi z Zaprzemyśla. Choryłko myla, myla, coś ty z menę porobiła ty. Choryłko myla, myla, coś ty. Spodobała się także moja hiszpańska galera, sequel Alpuchary Mickiewicza, przeoczony przez komunistyczną cenzurę. W hiszpańskich kajdanach pół wieku żar się leje z czerwonego przestworza. Klamrą łączącą wiersze wojenne i piosenki z pogranicza jest Batory pod Pskowem. Mój syn uzupełnił jej najnowszą wersję fanfarą, nagraną na samplach barokowych puzonów i kornetu. Piosenka, którą napisałem ponad 30 lat temu, niestety po raz kolejny stała się aktualna. Sztandar z orłem w koronie góruje nad namiotem. Przed królem ruski władyka kornie chyli głowę. W oddali mury miasta, stepy brunatno-płowe, płótno Jana Matejki, Batory pod Pskowem. Król na skórze niedźwiedziej w weneckim fotelu złoconym zasiadł poddańcze hołdy przyjąć od zwyciężonych. Jeszcze nie osztygł po bitwie, szabli brzeszczot skrwawiony, na twarzach zamiast radości troska i gniew tajony. Kanclerz Zamojski układ przygotował, z posępną miną
złożył go na stole. W pieczęć woskową traktat obwarował, którą król Polski swą potwierdza wolę. Drogi Zamoyski samymi plecami posępnie patrzysz na książąt poddanych. Nie pierwszy to już pokój z Rosjanami, co po dniach paru będzie znów zerwany. Carów potęga to podstęp i zdrada, mord i trucizna. Państwo ich poszerza, mieć niepodobna takiego sąsiada, który w twe plecy sztylet wciąż wymierza. Bojarzy wciąż rabują nad granicą, chociaż z nich każdy nas dziś wita, jeszcze broniona rycerską szablicą. Przed Rosjanami Rzeczypospolita. Król wzrok stroskany uniósł nad pałaszem, nad losem kraju, widząc chmury nowe, jak gdyby czasy przewidywał nasze. Po swym zwycięstwie Batory pod Pskowem, jak gdyby czasy przewidywał nasze. Po swym zwycięstwie Batory pod Pskowem.